nte naigwe bikuro mambi nakaga omogaka narusigete moino iga iga. Ngochi goika gabwase emete namanya koigwa na omwana abana bamora ominto bakure, yaani nachi gokura nacha mpaka naika iga iga nanyamora na oyose yaito na omwana ominto are. Bono nachi goika iga amaene naikaransa iga kitu ntawaambia hawa watoto kuna msikari mmoja alichapa mimi hapa, hata nilikuwa namtaka kumosoera lakini nara tingosoera musigari gaki egasi yaye are gaki omosigari oywo nchwate ekeboko gaki nkorera abana ba omwana ominto gaki ng'a bakure gaki omwana ominto achandegete gamete buna entorobo, yaani atabwati monto onyorire efamiri nkorera na amaene. Omosikari oyo alinchapa kiboko, omosikari gaki nabo ayanga machani. Kwa hivi sasa serikali mimi nalia hata sisi hatuna mandugu wanao, lakini hawakuji wale bila tunateseka, yaani hatuna mandugu kwa kuona sisi tunasumbukaje. Tafadhali tunaomba Mungu atusaidie, sisi tunakaa kama watima, mama baba hakuna, tata ambayo baba ambayo tubwata bamulakini amakononko gaki nyinoyo konosi kuri bobasi bosanza gaki mwana ominto gaki porega torera ini tigo omwana oywo tigo oywo agenderani abana barenda yo omwana oyo na abange takorete kobekera omwana ominto ebigega isiko iga iga nyandi yarenga omuya iga are gotiga abana abwo agende sawa otara abwo ase batebire agenda atigere omwana oywo abana bagoki nyona abamate nabo twakora naki yaya tiga tokonye mora ominto, lakini omosubati akore ekebe keri getari gokwaneka gaki omwana pore gaki remereri noranyora abande gaki. Asante nakori akogoke ndo moiseke okabera ase enkeyi amaene mama ndabatonyorete buna atonyorete abaiseke na omomura oyo omorwarete inche omonyene ngachi korigereria ase enkeyi ng'icha nyora mama iga arwarete omomura oyo orwarete goika obotuko nabo ngokwareki yaani ngochiara orware oborori bwa kifafa ngoika rimo ngacha nkanyora orwarire mama iga arwarete ngachi goaka esabu rende ngateba naki bono enkeyi erabe inche omonyene nkagenda mpaka bwono egari ekene nkarigia omomura oyo bono moka acha kobekera abana eriogo ekero namorigia nkamoreta ase enka yaito ngaintroducia efamiri yonsi nkanyetebia naretire omokonyi oyo orogocha korora mora ekero arwarete akorora momura ominto na omorwaire ekene buna namoretete aro ngacha nkamotebia bono ase yaikeire enka yaito nebwate obotaka, enka yaito nebwate emechando esababu yagera nakoreta nesauria emechando eyo nachire nanyorire momura ominto orwarire mama orwarire bono nasibia egento ngokora nkagenda nkarigia omomura oywo nkamoreta ase enkeyi nere nkamotebia bono iga ase aikerete nkanyora namiseti enchera eyemo ya obokonyi atabokia esukuru yaye ngateba bono aye Nyasaye nagambe Nyasaye namaete buna arakore aye beranga iga iga omosubati oyo enka yaito bono ngateba ase aikerete bono iga enka yaito monto taiyo kera omonto mbwoya kare omomura oyo akaba omuya aro nabachete nabarenka iga iga nkamotebia bono ase yaikire rate omosubati agacha akang'akera esimi agantebia oretire omosubati ekene ase bamenyete nkanyora bachire buna bachete ngochicha nkanyora amaene nabo bare na abana aba baye babere abana bamura ngaigwa buya sana aro naende nkagoka mono naende nkamoadvice eramokonye nkairana bwone ekero nairana bwone agacha akaba engaki enke agacha na abana buna achete na abana bagacha na momura oyo ominto bono buna bacha nere omogaka oyo oye ekene tukagosori na abana egeka mambia yaye bakaenda sobo ere egari machongo ngateba rende ekero bagenda sobo aria sita teiyo genda moike buya ntoche tonya koumerana bono inche korwa erio tintoraumerana nabaro nanya koigwa omwana oyo ominto ogontebia ng'a omosubati oyo nkoomana tore nere inche nachete nkabaadvice buna abanto babwenerete komenya nkabatebia ekene naende bakabwati buna nabatebetie mwana oyo ominto nanya koigwa bakoomana na mosubati oyo oye ekene igo naboka bono mambia nagenda ekanisa ekero nagenda ekanisa inche bono naganya mpaka ranchi ngoika esimi ekanisa ime narimia esimi egekogera esimi ekobwangwa efaini inde ekwaya nateba bono tiga ndimi lunch time tiga ng'iche ngoikanga namanya goteba ng'a amang'ana abeire korwa seino omosubati oria moka momura omino oitire abana baye babere naboria yaya inche mbeke buya nachaka gocha orogenda amaene nabo nacha nchikori na epikipiki nsunyu nateba yaya omwana one nkonye nari na epikipiki yandete yanyikia nchera ekero naika naboria na amaene gaki enka eria yaito echandegete iga etagete obokonyi mama ominto ogotire tabwati kende intwe abanyene ntobwati nchera lakini areterete abana aba ng'a rende kobarorora mama nere onde ogakera akorwara barora gaki goikera iga agakorokwa South Mugirango eserekari yaito gaki motokonya na ensemo ya Nyatike South Mugirango kwa Omonyara
gaki motokonye ase ikirete ntubwate obokong'u borenge eye nobonene serikali gaki narerire onyanya ore omusubati oyo kangorero ninche mwairetera nachandekire gaki ngiekari goitera abana bari konya naremire iga gaki nkaigu buya gaki serikali yaito tokonye goikera iga. David Mauti mwaka miencha iga ndega iga ine kirani yana nsa na ndega iga istoriga iga aguru kunyatike asura aguru kunyatike iga ase nyombe bo nega iga bu mucharu itore sauti mugirango sai kwende osoro ero mukwendo itoga muchumbo itoga bono intutu akumiri bono mambi twigura abantu bagukura togoje korire litokanya muna tokumenya gocha tokanya muna abana babekere esumo bakwete babere tokoborio mongina nyana goto muswati nyana ogotema muna nero babekire esumo esababu nereri tari goteba sababu ere ngaki nereri abekira abana esumo nandi muskuri irio muchoyo iga na mokora kwaso muchoyo biche okorokana obwate esita monene omongino oyo iga omwana abwate omuroyo omo erinde taribu ya narwarete akarama tigarete oyonde erinde arosigisa kunka wari muswati mukire oretire ndo muroyo kurukukari oretire muswati oyeka wana gayo yakorurende erinde akoraki abwata abana bwaite ribaga kango intutu arenge ribaga nkubwata abana abuno erinda omongino oyo eragenda sakogenda kuse abana nyoro bwate sita era nkubwata erinde sita yebaisiko bamwabarenka erinda abarangeri abamate bamwambarensa arangeri bakwana mangana bakure nandi bona mawe mukire oitira abana abu bono sirikali yache yababogori yabairire erinde agenda erekweresa ngakekale bona intutu kumetiga kenyoreke ntumangana atanya koba intutu kusuko muna bana bantu baituru suko akini bono atwikire nka bono roche aikire nka gaiga esaburuke seniye ekoroku bomocharu Samarie tangoro kudina nyanjira noyo saburo nyonyoninde ase itoga koru south mukirango chache nyatike bifirechi bomocharu mama na tata igo iboreta abana saba abutu arenga abaiseke saba no momura agatuko yomo oyu orwarete no ari raini moinere bono nche igo naboka bana mambi negasi yane narenge nkonyora moise kominto gatano kong'akire siminga kwaigure kende kiabeire koruka namokani yaya tinda igo muramo gokari ominto bekeire abana esumu abana bari baye babiro babekeire esumu bakure bonsi naimokera iga abaminto nagenda narine pigipigi nacha bakanka gaiga komanyanga namaene nanyora rende polisi yachire yabairire nyagitari tabaka bono gaki abaminto efamily yaitekera mokonyarigereri ne family ebwate mechando gaki serikali yaito mware gwanja moto egokonya konde gwensi mokonyara moto konye ikiagera se family yaito mechando nerwa marwaire makongo noari Samarie tengoro ku Victor Mbasa yondo moturi tuwe kenyoro kia nyatike B oyo mwana oyo iga ochakore egekoneke iga tutanya korera semia kimenge ekera arete twa na bai family iga yandangire timuno motureti bakamointroduce asende na tema kugamba na barabuo yono mwana oyo iga okari ekera agita iga atararete omokungu oyo omongino oyo murana bandangire tiagande narete omogeni iga nkamumanya twaberi ne amatuka amanga atanya gokora kisa kende gionsi atabwati bobe nondi bwensi ase kenyoreke igasi yaye igagosoka ogenda igasi yaye nero osimegete kabiche imorochi mogonda abu nero ogosorera oburuga kireke mo nero ogokora nyona abana bamwabe ekero bachete ekero bamorete ritang'ana nabo bachete bakabugana nabo bachete bakandangeri bagantigia twarete omwana oyo noroche seitari unere omochando oro omomura oyo iga tiga twae twamoreta achiche babwaterane na achuti batugeka omong'ina oria ekero arwarire taikonyora nafasi ya ogokora ki ya ogokora kende narenga omotienyi oyo igo 12 naikaransi na barabwo isika natemete kogamba na barabwo mpaka nyona omong'ina oyo omong'ina mora akonya oborokirie omogondo ase bare gochi gochaka korema omwaka oyo iga buna ebituma biare korwa mogondo bono ekero amang'ana aye gatoka narenge korwa ase narenge korwa rongo nanyora abageni gete bare para maatari bakobori na okari tokorigia na omwana osie twacha na barabwo ekero naika iga igo nanyora abanto baikire omochie oyo
twategu no mwana arairenza tutarategwa twategu na ndo mwana ndogenda tabaka no nero sire njira eka twatema kobori musubati oina atema gutung'aina sana ote no mwana oiga anywete rioko chumaine lakini ase no twenge no mugambi weke nyore ke mugambi isa konyonka twatema koboria maswali na dio musubati oya acha goitaba na nero begete rioko nero bobokia abana bono mambi ase ng'encho emechando na tabwati ndagera ritang'ani atema gutung'aina na riogo aba ni ebianda na lichiko keine bakoragera mono na lichiko keine abana abo mbaragera ndagera nyinge eka twatema kumubori tukumubori ndagenda ekero kumwa abana abo monta kunywa riogo ebianda oteli kumwa appetite aja ekoragera kwari ko reduce na koragera ndagera na litwafuatiria igo mugambi oche twaikaranse nsemo finally abacha bwanja na nere igatege nero ba riogo nere igabangete anywe riogo bakubonzi ase ng'encho nese bamenyete abakong'u bakorete ki mboro ona bo twakumune kenyoro abante twekira twasinywe gento tokora omweri oye nairwa abasikari mbachiche n'omugambi nacha bamoira Nyamarambe ngagete noakaramo na abana bairu mocheri igo twari gosaba serikali abantu bang'u nabayekero batokire bakorusia obogima bwa abana abakeng'u naba babatege baire egetambukero kere ekiya babaenyoana egesumba baikaime naende babatige bache gochanda abanto ekenyoro aye nao nabwate. Ase amarieta nkoro Peterson Nyamboga Kausi inche na omokazi iga iga naende egento twarora ase ekenyoro kia rero in fact twagechiku sana na ebikorwa ebiga biko biachakire kororekana gocha ase itoka eyarenge ekemambi saa 12 ekero nabokire koruborera iga nkare koigwa chiuwi mintere moina ensemo ekero nachi naminyoka gocha erinde inche korora chiuwi nkianyorera omong'ina mora ase eng'encho ntomomaete mono omong'ina ochandegete omenyete iga otabwati monto okomokonya my friend okari gachiete igaenda aria ase esukuru iga bono tomaete ng'onde tai ekero naminyoka gocha korora nari naikaga nanyora ng'ana omwana oraire ense bagateba ng'a osirire ekero amaene twarigereria abanto bare konya baikire ororo twanyora omwana oria karaire ense gakuete oyo okabere nyomba are nere araire ense na ekero twachia koboria omwana oyo okabere nkai are oteba nyomba are omosubati oyomo iga aminyoka ochia korora ng'a omwana oria ore nyomba ere nki akora amaene nari asoa nyomba onyoe na omwana oria nere nkorwara amasombo goku na ororo arwa oteba ng'a noyo morochi ngosira agochi na ororo naminyoka gochia nyomba naika buna nasoa nyomba abwo nanyora omwana oyo nare ense ekero namokunakuna nachia koigwa gose nkoro ngwakere nanyora ngwakere lakini egwaka ase obwarake nateba toma minyoki nyagitari rora gose ntoige komokonya amaene nabo namobogori namobeka ireko naminyoka nere nanyora epikipiki twabwata twamominyoki tabaka nyagitari lakini ende ekero twaika gate gia nyagitari omwana obwate osirire abwo bono intwe buna abakazi bagusii South Mugirango gabo Mocharo village amaene ntobwate obororo sana naende twagechiku na omosubati ogokora ekero buna eka abanto bande bakorigia abana intwe abande twabiari twakineire emechando na bono mpaka etokumeti ng'a gose ase itogo akanera berigereria ase tomenyete na orosana ime etwechanete ng'a mbikorukia ebi biachire kororekanaga mpaka mwachaka gotoa mpaka intwe abasae gose ntoche tonyora nene abasubati emiaka egocha namogochi koba iga ng'o togochi konywa marende onye mogoita abana tokonyora eki na egekoru gete twaenekire rero ekebe sana naende twagechiku twatebe serikali tafadhali monto oita abasa korugali yani nto basa komorora isiko nekero turaigu ni isikali tafadhali igo tomanya ng'a serikali terigasi naende serikali ya Kisii County ngosaba omosike Simbarati bakobwaterana na omo MCA oito Jim Kenyanya tafadhali rigereria omong'ina oyo iga mora oyo na omong'ina ochandegete korwa omogaka oyo anyorete koba kagosire omong'ina oyo ochandekire amatuko amange omomura oyo omonene iga tari nguru arachi korigia egasi ache komokonya oyo oranyorire amaroro ebikone bikomobwati mpaka ntwe tositogete tafadhali aba serikali omosike Silvanus Osoro naye toroche iga naye omwempio South Mugirango tafadhali kora kerio gochi gwakora ase abande na intwe rero twinyore manya tike Mocharo village tafadhali tokogosaba aina aramasabane korwa ase serikali. Mimi kwa majina naitwa Joe Biden kama mkazi hapa kwa hii kijiji, na hapa mahali naongea kutoka hapa nimekaa nyumbani. Huyu ni soso yangu na huyu ni jirani yangu. Mahali naona naongea kutoka saa hii hata mimi mwenyewe niko na huzuni, hata nimechanganyikiwa. Hata ukiona nikiangalia hivi na sindwa sita imetokea wapi.
Sasa kitu iko mimi kama mkazi wa hapa, hata ukiangalia kwangu nyumbani ni hapa mwiso. Nimeamka asubuhi. Kawaida yangu leo ni Jumamosi, rasmi muambie Mungu asante kwa siku njema asubuhi. Nikasema wacha niende nitafutie hata ile ng'ombe ya kukula nyasi kidogo, nikachuna kidogo kutulia hivi. Nikasema acha niingie kwa nyumba yangu, nifunge nyumba ndo nijue nini inaendelea. Kufunga nyumba, huyu rafiki yangu ambaye amepata msiba. Huyu ambaye rafiki yangu ni Okari, ambaye pipi yake amefanya hiyo sita. Rafiki yangu akakuja kwa nyumba akaniambia mwanake hii chini, unajua mwanake tunaita na chini ya Wakikuyu. Msisindo hiyo mwanake imetoka wapi? Hiyo mwanake ni chini ya Wakikuyu. Sasa mwanake akaniambia tunaweza tembea kidogo tufanye kitu 2-3. Tukamwambia acha tutembee. Najua jirani yako wewe muuliza tunaenda wapi. Kuteremka kidogo, simu ikapiwa ya kwanza. Ni haro. Kuna sita imetokea hapa. Tutafanya aje? Tukamwambia mwenye amepiga simu, acha tena arudie tujue makosa iko wapi. Kidogo kufika mahali tulikuwa alikuwa anaenda kuchukua vitu vya shule, unajua ni mwalimu. Huyu mwenye amepata sita ni mwalimu. Akapiga simu ya pili akaambiwa mtoto wako amekufa. Nikamwambia ndugu yangu kama mtoto amekufa sasa kitu iko hii biashara tumefanya acha isimame. Tukarudi kufika hapa. Mwenye mtoto mzee akapata mtoto amekufa, enyewe na mtoto amekufa, na huyo mwingine ako na sita yake. Sasa sita nataka kuuliza kama mimi jirani wa hii hapa mwa hii kijiji na huyu ni jirani yangu na ni sosi. Nataka kuuliza hivi. Huyu mwanamke, swali ni moja na nauliza swali moja hapa kwa familia. Hii sita imefanya anaua watoto ni sita gani? Na kwa nini anaua watoto? Na mbona anaua watoto? Achatoa habari kwa wanasiria wachukua hatua ya kwamba watoto wanauliwa. Na hiyo njaa mama. Na hiyo njaa anasema ati watoto wamepelekwa na njaa. Alichukua hatua kwa polisi akasema njaa iko hapa. Naomba kwa serikali hata ukiangalia hii samba kuna mboga. Hii samba kuna kabichi. Hapa ukiangalia mahindi imemea. Hapa ukiangalia maharagwe imemea. Hapa ukiangalia mimi mwenyewe naongea kwa kamera. Mimi mwenyewe nimesipa. Sina njaa. Au wenye anasema wamekufa njaa. Akiangalia hii ground kuna njaa. Hiyo ndo swali nauliza serikali. Tena swali ya pili. Hiyo mambo anafanya. Aliambia mzee ya kwamba haipoma kuna njaa tutoke hapa. Tuende tutafute chakula kwingine. Na swali ya tatu na ya mwisho. Huyo mama mambo amefanya. Anatesa huyu mama mwenye ameleta wachukua hapa. Anatesa familia. Hata anaharibu China kwa jirani. Hata jirani haezi endelea. Na yeye haezi endelea. Sasa mimi kama naweza sema kama kijana mimi as a youth man. Na naongea kama youth man. Hata ukiniangalia mimi. Na hata serikali ikiangalia hapa. Njaa ni ukienda Turukana. Naongea ama kuna mtu anataka kuniuliza swali. Ukienda Turukana. Njaa iko Turukana mingi. Kuliko hii njaa yenye huyu mwanamke anasema hapa. Huyu mwanamke aenda angalie njaa iko wapi, angalie njaa ya kwake, angalie na njaa ya hapa. Sisi hapa hatuna njaa ya kuwa watoto. Yeye kama anataka kuwa watoto apeleke huko kwao. Nimemaliza. Mwaka nanyoni naende bono munande gagonja andegete. Mbwate michande yere mengi. Nkagenda nkaretu mwana uyu igo tuli neru. Abere gaiga ansire gaiga kora nimbwate mumura ga orwarite uyu. Tukachanera nachieta karetu musubati. Uri n'abana. Umusubati uyu munare n'abana. Iga igete iga oire abana bwesumu. Bakure bonse. Bono njeti nkomanya munango kora gake serikali monkonye. Monkonye nimbwate obokong'u enki korwa omogaka akwete mbwate obokong'u. Omwana kera ako n'oyo. Nareta oyo n'oyo bono omorocha aye abeire amakong'u. Gaki ongoteba monkonye gaki omusubati oyo nkora niatari gontiga ntumia nonya ndoche nonya na ekeosiki. Ui!
Sasa marieta kwa ngoro kudagira semwali. Oyo kausi mata. Ego ndebo mocharo village. Mambie ko nabo kamambi nare kogenda agasafari gete. Agasafari ako kona tere korine kali ngende. Negwa abantu bakonyugukwana kwana mang'ana bwaze stage. Nabana mbare bakure rugora babere. Na ebori ya bwongo kwa mana ngano naruo. Naji gotatua. Tari asobo bene igo mungwana naroko ruku okali mbono naja kumumanya mbono namurorire cho muntu ngo mama eta na chuti tari asobo be lakini ekara narore eketende kegia kore kanira na ichane ko nacha no mote no moro iko naure ruma atario iko nachire ga nanyoreke boko mata na kieke na imukiri omusibati onarenge kamonyora iko nari kumuita gosemo kenyane oyo baboyo otamiro koriki jameni haki jameni bantu bande banyora bamura abange lakini abande babwate mechando oyo otabwati nkorerare haki ya serikali mutagwanja mokonye baboyo moraga kijameni aranga yaka na kyangwa ntakomenya tabatari abakungu aba kingoreta turi ayo mukungu oyo ogoita abana nonye gwachete na barabu oyo kali nakoboretie abana abo obairani ase kwa baruseti kwagera kwa baita baminto abana bagocha omochia nabo bakorosia egesaku jameni bari baiboire kwanyore bariga gosebona gaki jameni ninkieke okali tafatari mukungu oyo unaita abana aba iga atatacha agenda pi agende iga oyo karate tomomura amobera anyore egesaku orate nenchikoroba lakini okali nakiora arete omukungu obwata abana babere obaitira bakure omunaje kobeke bikaga isika kaki omunobo kaena kamuranje agenda pi aye momanya gochakare matanga tayo mokorosiga si eserekali onye nakwana bobe montebi onye omuroje mumwana tayanyore ta gochakare twatinde kwa omumuro nomoke agosomi esukuru yomonyene tarari kuna serikali igase igo simba arati abantu bari okorigerie gazi isikaria kwanya kobeka serikali igio kari oyo mobekarie egasi aria serikali arimo obwari mwaria asomi ario mwise ko mwetebere omwise ko mubariri bajage nero obwanjania anyora mugino ya bana ke gosamono mwaitabire nando kari omukungu ekere kwa moreta ta mukungu takote neki endagere ye eriera aria mesa aye tata onya ndikwari ete bono mambi oboke onywe chai aye naye ngware gokua baminto omukungu agakokobekere endagere kariamo aonche naye mongo kumokumwesi gose bono mongo kumokareki mokumwesi kaki kamuranje baminto lakini abana aba bagenda arasa gochotindeka mapema muroberi korosia matanga antobwati nanda abana baje tomochi abane birentani takobichaya abuna bagotene nyomochi kakitamora kamuranje ainaro nabwate. Naitwa Josephat Okali Sylvester. I'm 29 years old. I'm a P1 teacher by profession. I did my P1 in 2020, but I missed to do my final teaching practicum. Nikaifanya last year June. That's when I met the lady mwenye nimemuoa na watoto wawili, akiwa na watoto wawili. The lady's name anaitwa Christine Mura Uirere. Nilimchua nikiwa Zebirat, lakini tukawa tunaongea kwa phone mpaka tukafikia mahali nimemuoa nikamleta nyumbani na hao watoto wote. I never had a job before. So on Tuesday this week
nikaitwa kashule fulani kwenda Keumbu, inaitwa Premium International School GTS hapo Keumbu. Akanisindikisha nikafika kwa basi stop, nikaingia basi nikaelekea kazi. Kufika huko nikapewa nyumba, lakini sikuwa napewa food. So kwa sababu niliona kuna mahindi kidogo nyumbani na hii boma iko na shida, nikarudi kuchukua mahindi. Nikapigia huyu mama simu, mamangu huyu akaniambia nikujie mahindi, hata kama haiko ni kidogo na kuna umaskini, ile kidogo atanipa itanisaidia pale. Kufika hapa at around 8 PM walikuwa washalala kila mtu. Nikapisha mlango, nikafunguliwa na huyo bibi yangu. Nikamuuliza kama walinipakishia food after tumesalimiana, akaniambia food iko hapo kwa meza na akaingia akalala. Na mimi na saikolojia yangu nikaona siwezi msumbua, labda kwa sababu nimemtoa kwa usingizi, wacha nipashe mboga moto peke yangu. Nikapasha mboga moto, nikakula, nikaingia tukalala. Tukawa tunaongea vizuri. Ikafika masaa tukalala. Asubuhi watoto walikuwa wanangorota tu. Asubuhi ikafika, mtoto mdogo akaamka, anaitwa Morgan ama Deno. Hivyo hiyo ndio nickname anaitwa. Akaita mami umeamka? Hiyo ndio kawaida yake. Mami akamwambia saa hii bado ni late, wela lala. Nikamuuliza Deno, unajua dadi alikuja? Akafurahia akaniambia dadi, Manu chumbua. Nikajua mtoto ako sawa. Huyo mkubwa akaamka, akabeba besheni ilikuwa hapo na maji, kapeleka nje, akarudi kwa nyumba wakalala. Ikafika saa 12, mimi nikaamuka nikaenda kutafuta vitu vingine nilikuwa nahitajika niende nazo shuleni. Nikamwambia nitakuja, mama atanipanga mahindi, wacha nichukue vitu fulani, nirudi, niende shule kwa sababu I was supposed to go and plan and scheme my work because nafaa kuangaliliwa hiyo kazi na mkubwa wangu by Monday. Akaniambia sawa. Sikuona dalili yote mbaya. Sasa mimi after nimefika kwa center yenye nilikuwa naenda inaitwa pumping, nika receive a call from my mom huyu hapa hivi. Kumbe ni bibi huyo yangu amepiga simu. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia on my way to pumping. Akaniambia kuja mtoto, simu ikakatika. Yenye alitata mtoto simu ikakatika. Sasa nikaenda kutafuta credit. Kabla nipate credit sister yake akanipigia simu, ameoleka pale Nyamarambe. Akaniambia nasikia aje Deno amekufa. I was trembled, I was filled with fear and I was unable even to walk. My friends escorted me to home. Wenye nimefika nje nikapata huyo mtoto Deno the last born amelazwa chini amekufa, na nikaambiwa huyo mwingine amebebwa kwenda Tabaka. After some minutes report inakuja pia yeye amekufa. Sasa interrogation venye imefanywa, police have just come. They have done the interrogation. Sumu ilikuwa inanuka kwa compound, dawa ya mboga ilikuwa inanuka kwa compound, tukaanza kutafuta chupa ikakosa. Only to realize my wife huyo besheni yenye alikuwa ameweka nje kufulia nguo, amehide sweater yenye hiyo ilimwagikiwa na sumu ya huyo mtoto mdogo ndani ya besheni, alafu akahip nguo zingine kutoka juu ndio hii harufu isitoke. Probably that's what I think. So mama mmoja kwa watu wenye walikuwa kwa hii boma wengi wakilia, akasema harufu inatoka kwa hizi manguo. Tukaanza kutoa nguo moja baada ya nyingine. Pale chini tukapata nguo moja ya mtoto mdogo huyo mwenye amekufa ikiwa na dawa, na alikuwa kujaribu kuiosha, iko very wet. Polisi wakaenda na hiyo nguo. Sasa akaanza kufanyiwa interrogation mpaka akakubali kusema yeye ndiye alinunua sumu on Monday, akaificha kwa besheni yenye imebeba viatu. Sasa alingoje nikatoka, yeye akapea mtoto mdogo sumu, akapea na huyu mkubwa ndo apige. Huyu mkubwa akatoroka na chupa, akapiga akatoroka na chupa, akarudi akakaa kwa mlango. So far watoto wote wamekufa, na mimi nilimuona watoto nikimpenda. Huyu mama aliniokota. Mimi I was a street boy. I'm a learned person but I never had a home. I was wandering up and down. Through her daughter wakanipata mahali ninahangaika kwa street. Wakanileta because of the problem they had, and they allowed me to be their brother here. I've never seen any problem with this woman and my sisters. I don't know what happened to this lady, and she has decided just to kill the kids wenye amewasa. The last born alikuwa anatudanganya, when alikuja alinidanganya mimi na watu wetu wote kwamba ni mtoto wa sister yake aliaga kitambo, akaacha mtoto akiwa na 8 months. Akasema huyo sister yake alikufa 2023. Lakini watu wa kwao wamekuja leo wamesema mtoto ni wake, na huyo sister yake alikufanga kitambo sana, hadi last born wao kijana akiwa sijui standard 3.
Now I fail to understand because I've been serving a lot. I've never had a home. I've just found a home and I've tried to get married, but I've married the wrong person. Hapa hivi umaskini iko, lakini mimi navumilia. Huyu mama unavyomuona ako na shida mingi za kiafya. Kijana huyu mnaona hapa ako na shida ya akili na bado anakufa kifafa. Mateso yenye tunapitia hii familia ni mingi. Ikiwemo ingine yenye hata hatuwezi ongea hapa, labda sijui tunaweza iongea wapi. Sasa mimi kile ninaomba serikali ifuate, ichukue mkondo wake wa kisheria kuadhibu huyu mke kwa sababu ni hatia kutoa uhai. Mtu anayeruhusiwa kutoa uhai ni Mungu peke yake. So haya tunayoyaongea hapa, tunayaongea kutoka nyumbani ambapo hayo yote yamefanyika. Ningependa kushukuru sana kwa watu wa media kufika, na yeyote atakaye kuwa na usaidizi mahali, anaweza saidia mahali popote, hata kuniendeleza kimasomo, niko tayari mimi. Na maombi yenu pia mnipe. Asante sana, nashukuru. Kabla uendelee, hamjazozana na mke wako? Mke wangu hatujazozana naye. Tangu mpatane mmekaa na yeye kwa muda upi? Tulimuoa June last year 2025. Hakuna kugombana? When I was doing my teaching practicum at Itieri. Ndo nilimuhamisha kutoka Jebirate mahali alikuwa, nikamleta mahali nilikuwa, nikamuhamisha kuja hapa nyumbani. Sasa tukawa tunaishi na yeye hapa. Tukiwa na yeye sikuwa na kazi, tumeishi kwa amani. I don't know why nimepata kazi on Tuesday and she has just decided to do other thing. In fact, I'm even convinced. I don't know what I can say. Kwa hii muda yote mmekaa na yeye, hana shida yote ya kiakili? Hana shida yote ya kiakili, ni mtu ako sawa na ni mtu anafanyanga kazi ya sawa, ni hadi anashukanga watu hapa.